Stanović. Baltazarov san. Baltazarov san, savršeni dan, crveno nebo iznad zagrebačkog Sopota, strah od pogleda kroz prozor, iz dana u dan bide sve veći, jer ga je pločnik vleke vrko magnet. Sakrit iza zastora slušao je džamor ulice, sve dok ne bi osjetio kako mu se noge lagano odvajaju od tla. Baltazarov san, savršena ideja, leteće pepeljare, verovao je da mu takav patent doneo bogatstvo. Ali njegove pepeljare nisu letele, on ih je bacao, a one su se samo udarale u zidove, iz kojih je žbuka na tepihu nacrtala oblake. Baltazarov san, savršeni plan, skok i slobodni pad. Taj dan očistili činele i složili ih između ormara i kreveta. Bubnjarske palice je položil kraj jastuka, odbuhnuli je prašinu sa igle, pažljivo je spustili, ne izgrebavši crni vinil, popel se na okno prozora i skočio. I letel je, ko u snu.